Yun, no? Si Efren Tanda at saka si Efren ano? Efren Lasinggo. Si Efren Tagay, oh. Si Efren Tagay. Ito na yung carrots. Carrots. Carrots juice. Kantoy, ito na yung boss Bray. Kanto tambay. Ito yung picture eh. Hindi na. Pero, wag kaya. Wag kaya. Ito kay Vincent. Kaibigan naming Chinese. Dalawa. Wala sa kanya. Gusto ko hindi. Ay, Vincent. Ito sa Kadang. Cadang. Yo! Hi, bayo! Tingin yung babae siya. Hi, bayo. Dun! Yo! Uy, biniharan. Yo! You know, this shirt hook. Matahan. Kape. Kape. Yun, kape muna. Pagod? Pagod. Uy, Bitin ko lang. sakto na yan. Iinom pa eh. Kala ko bitin pa, dagdagan mo natin eh. Ang lagi. Kape ma. Ano yung company namin? Kahit pasok. Yun o. Kulay blue. Yun o. Ano namin? Yun. Kauwi na. Pagod. Tayo sa dorm. Yan, bilyaran no? Buksan mo. Tara. Oh. Wala pa libangan. Lagyan natin yung bike dito. Sa gilid. Yun o. Si Efren Tanda at saka si Efren ano? Efren Lasinggo. Si Efren Tagay, oh. Si Efren Tagay. Maganda siguro yan, may tagay. Baka solid yung tumbok eh. Tagilid kasi yung magala. Tumbok mo magala eh. Tagilid eh.